My people, my people, e don set. E don happen, e don set. Ha. Papa Pete Edochie don look for many ways and means to get to our Queen May. Trust me, my people, this is not a joking matter. Some of us fit dey feel say, ah, as it come to that, yes, it has come to that and more. Our beautiful royal Queen May, we thank God for wisdom for her side. We thank God for grace. We thank God for God, yes, because na only God dey get our Queen May right now. Papa Pete Edochie, e come call im son. Una know say him and Leo Edochie, dem be paddy paddy for life. People are saying Leo Edochie na the carbon copy of him papa. Na so Papa Pete come call Leo Edochie. Him come tell am say if im wife Theodora Edochie, if she is available, my people, make una come hear matter. Na for our Queen May head o. Na for our Queen May side o. Na for our Queen May. Na there all these things dey happen o. Because what? Una already know now. Una already know. If they can make it as fast as they can, hey, dem for dey be happiest person. But God no be man. Yes, God no be man. Leo Edochie come tell the patriarch say im wife dey free, but it depends on wetin wey the patriarch want. The patriarch come tell Leo say, tell am say make she call me immediately. E get something wey I need to, you know, do with her. Na so Theodora come call Papa Pete Edochie. The patriarch now ask Theodora say make she come down. Say wetin wey dem suppose to do na from down home wey dem go first of all do am. Ah, Theodora no dey like dey hear anything come down. Theodora no dey like dey hear anything message, ozi. Na there Theodora dey sharp sharp dey go. Because what? Because she has been longing for a long while, my people. As dem talk am, make him take the place of our queen o. Una know say the time wey Queen May was active in the family, na she wey the papa get for inside. Anything him go ask say, una don tell May, May don hear about am, wetin wey May talk. So people like Theodora, she no been dey happy. People like Theodora was always seeing Queen May as a hindrance, yes, for get Papa Pete Edochie for im heart close, because the patriarch been dey pamper Queen May, yes, on one, on one. So him dey take am like im last daughter. Unto say Yul Edochie na im last son, so him dey take our queen like im last daughter. Dey give am the whole love, the whole everything. So it was really, really paining Theodora. So all this and more, she come see am to her favor. My people, when they say you no know a man's heart, no be lie. You no go know wetin wey your next door neighbor dey think about you. And for you to think that our Queen May and Theodora, they used to be good friends. For you to think that our Queen May and Theo, they used to be doing things together. Yes, as sister-in-laws. Yes. Queen May no know say Theodora, she dey highly jealousy because of how the patriarch dey take am that time. My people, una listen to matter abeg. Make una just put ear dey listen. But anyway, I wan throw in my salute before we delve into the whole matter. We don come back again. Na Hot Congo Searches be this. Thank you so much for your love, your support, and your prayers. Trust me, they go a long way. My people, my people, please, I wan beg you for a favor. If you never subscribe, you never like my video, what are you waiting for? Kindly do such things, and I will be thanking you. Anybody wey e dey pray for Queen May, I dey thank am. So please pray for Queen May and im pikin dem. Thank you so much. I'm super duper humble, my people. As Theodora reach the patriarch, the patriarch tell am say make him sit down. Him come sit down, my people. Matter dey o. Him come tell Theodora say, you see that package wey dey there? Theodora say yes. Him say you go carry am go inside car, put am for boot. You address comfortably because this journey we dey go, e go long well well. Theodora come ask am say, Daddy, where we dey go? Him say, no worry. We dey go the place wey once we get there, I go tell you what you go do with this package. As you don put am for boot, I like make you dey come with me. Anytime wey you dey come with me, my mind dey dey free. My mind dey dey at peace, calm. Yes. This was what the patriarch now told Theodora. My people, No be waka wey dem waka like that. No be waka wey dem waka like that. Papa-in-law and daughter-in-law. Theodora was all over the place. Come dey happy, come dey happy. For her mind, the patriarch don forget our queen. Unto say na she wey the patriarch don dey confide on in very, very private matters. Stuff that were for Queen May before, before. So Theodora was so happy. Say the patriarch now is recognizing her, is regarding her. No dey only take am as Leo wife. Una dey get? He's taking her now as my daughter-in-law. Oh, wow. Dey take her more, more personal. My people, my people, oh, make una hear matter. When they don dey reach, Theodora say, "Ah, Daddy, this place looks familiar to me." He say, "Yes, I know say you know this place. I know." He say, "Yes. Abi na here wey your granddaughter, Danielle, na here be her uni." He say, "Ah, you get am, you get am, Theo, you get am." Huh. Theodora say, "Ah," I say, "Come, I for say, because I know this place. I don come am before, before, time when dem enter school new." As dem come reach, the patriarch come come down. Driver come dey go park the car. Na im the patriarch now told Theodora say, "You see the bag wey I tell you make you keep for boot, bring am out." My people, please make una listen, abeg. Theodora rush enter boot, collect the bag. He say, "Fine, follow me, come make we dey go." As they were walking towards the gate side, the patriarch with his walking stick, Theodora by his side, dem come reach security side. The patriarch, one time they recognize him, but they no recognize him based on say him be Daniela grandpapa o. No, they recognize the acting side of him. So they recognize him. They were greeting him, greeting him. He come greet them back. He say, "Ah, e don tey wey I come here o. I remember when I come here, this place fine." Na him come say, "Ah, my granddaughter, una don see am around this side before today?" Na him one say, "Ah, we remember who be your granddaughter. Dem dey many, many students for here, but I know who be your granddaughter because there was a time your son." He say, "Ah, no problem. But have you guys seen her around here?" Na him one security man say, they never see Danielle today around here. But at times, no be every time dem dey come close to gate. If it is not important, they no dey come close to gate. Ah, then the patriarch say he wan go Danielle hostel. Na dem come tell the patriarch say Danielle hostel is one of the hostels that are highly secured. Oh God. Queen May do work o. Queen May, when she put im pikin for private, she know why she put her pikin for private uni. Security man tell am say, na one of the hostels wey dem dey too, too secured. But she know say you dey come. He say, "No, I carry something for am. Na my granddaughter. E don tey, e don tey, e don too tey wey I never see am. Since the tragedy of im brother wey kpai." Na im dem say, "Oh, we come hear that time. We hear. Everybody hear that thing. Oh, so sorry." Security men were talking to the patriarch. He say since then, he never still see Danielle. So he is longing to see im granddaughter. So he wan go im hostel. How dem go carry do am? As dem no dey go the hostel anyhow. Dem come tell the patriarch say dem go get to Danielle. Na so dem come do telecom o, from security gate side to Danielle hostel. Danielle hostel, nobody was there. Nobody was in Danielle's room. Dem come tell the patriarch say, "E be like say dem no dey school o." He say, "Yes, dem dey school." Say somebody tell dem, he say, "Yes, dem dey school, but dem no dey inside hostel." The patriarch say he needs to see Danielle. He need to see Danielle. He no fit go without seeing Danielle. So at some point, the patriarch come dey worried. He enter car. Dem dey he and Theodora. He tell Theodora say make Theodora go check again. It was the same thing. Danielle was nowhere to be found. Na him security man come tell am say if there is any information, say he go pass through the information. But make the patriarch know say if he no get any permission, even though they call Danielle, Danielle, if he no wan see am, he no go see am because the patriarch no take permission. Na him Papa Pete come talk say, ah, say he no know that the protocol is that long. As dem go back car, he tell Theodora say, "You see this bag? We must give it to Danielle today. This is our mission. This is our mission." Na him Theodora come ask am say, "Na wetin dey the bag?" He say, "No worry. Danielle must collect this bag today. We come all the way from the east. We come to come give her something. We no come to come play. And we must give it to her." So e come tey. Security men dem come free say the patriarch don go. Later he come come back again. He say, now that no suppose to dey hostel, make dem still call the extension. As they call the extension, Daniel picked it. So Daniel was asking na who. They say, "Ah, Daniel, somebody wan see you for gate side." Daniel say, "Na who wan see me for gate side? I don come down like that." He say, "Yes, na your grandpapa." Daniel say, "What? My grandpapa how?" He say, "Yes, your grandfather is here one time." Na so the party come take the phone over. He come tell Daniel say he dey here, if Daniel is not happy to meet him. Daniel being a very wise lady, wey her mama don coach, coach, teach, teach, make her know everything about how the Edochies dem can operate. Daniel tell him grandpapa say, if there is anything wey the grandpapa wan do, make him call him mama, make him talk to him mama. Say she no wan see anybody. Say she dey take a very special exam right now. Say her head dey inside her book. She no get time. She no fit. She no want. So she come tell her grandpapa say she wan off phone. Na him Papa Pet come tell am say, "Daniel, I bring you cloth." Una dey hear? God. He say, "I bring you cloth." Daniel say, "What? Cloth ke? I no understand." He say, "Yes. E get uniform cloth wey all of una, the granddaughters dem, your grandmother sew for you, all of una. So na your own wey I bring. As you no dey gree come village, I say I go use this opportunity kwa see you. So I bring you the cloth. Come collect the cloth, Daniel. Come collect am. The cloth fine. Your grandmother take time buy the material. She don give am to other of your cousin. So na your own na im don dey for house. I say no, I must come and give it to you personally. I bring you cloth, Daniel. I even bring some provision. I even bring some envelope. I put some money inside. Later you go talk say, me I be your grandpapa. I no dey take care of you. I no dey even ask of you. So today is our day, daughter and grandfather." My people, Daniel say she no understand wetin be say him bring am cloth. Say as a matter of fact, she no dey ready to take any cloth. Say the place wey the grandpapa bring the cloth from, make him carry am go. Say as a matter of fact, she is not even in the mood to come downstairs. Say make him grandpapa, him dey tell am with all due respect. Say as him come, that same place make him go, because she is not going to show. Na that time wey the patriarch come vex inside phone, come dey tell Daniel say he no fit believe say Queen May don tell am say make he no see even him grandpapa. Say, can you imagine, cloth wey I bring for you, Daniel, you no fit do this to your grandmama. Your grandmama prepare the cloth. Him sew your own, others don collect. Why you no dey come village? Why you no dey come collect your cloth? I give it to you. I come here personally. I want to see you. Still, you are telling me say you no fit come. At this point, the patriarch, he come feel bad. He come feel immediately say Daniel dey dodge am. Yes, and Daniel no wan see am. Mama don teach am say anybody, no matter anything, as long as dem dey come from the Edochies, not ever. Yes, Daniel say he no dey see am. Papa Pet come dey vex. He come tell the security men dem say if dem fit go give Daniel the cloth, say he go buy dem lunch. Hey? If dem fit go give Daniel, make Daniel just collect the cloth. That is only thing wey he want. Make Daniel just collect. Unto say make she have a contact, yes, with the bag. That he go find lunch for them. Una dey get? Security men, knowing the policies of the uni. Remember, that is a private uni. Dem come beg the patriarch say, no be for bad thing, but dem no get any right to take in anything from any student without the student's approval. My people, say the case of Daniel worst because Daniel already has said she no dey collect the cloth. So Daniel, if dem carry the bag go give am, Daniel fit even carry this matter go meet the rep. Yes, say dem no want anything wey go make the rec of school come call dem or come sanction dem. Say dem ma, dem really need their job. Say make the patriarch no vex. Papa Pete Edochie was still insisting because he wanted in a way wey Daniel go touch the bag. But they were disappointed because what? Because Daniel, she don learn her lesson well well. And everything wey don dey happen, and mama don coach am. Can you imagine? Now, my people, when they don dey go back, the patriarch tell Theodora say, "Stop when I go tell you make you stop. And when you comot, go to the booth, collect the bag." Una dey hear? You see the bush wey dey? Throway am inside the bush, but when you throway am, no look back. Just throway am and come. I go dey wait you here. My people, it was Theodora that went in a nearby bush with the car, stopped, entered the bush, throway the bag, my people, and she no look back. And she now enter car again, then come dey go. Now people come dey talk say, if na true true say na cloth, as in talk, why should they throw it in just a forest? For a highway o, then comot for highway. Why should he ask Theodora to throw it for inside forest and make she no look back? Why all these rituals for a mere cloth, according to how he talk am? Una dey get? Una dey get? All this is coming because what? Because people like Daniel, they are already making it on their own. Daniel, e dey support him mama. Daniel, una dey see how her life is so, so beautiful. She is a big girl in all angle, my people. And then they find our queen in everywhere, every angle, every corner corner, how dem go fit get am. Now, the patriarch on his own go Daniel school, because for him mind, he no bin wan send Yul. For his mind be say if Yul go, Daniel no go even look am for face. But if the patriarch go, Daniel go take this my grandpapa, my grandpapa, rush, go gate side, go hug am. Una dey get? So the patriarch never expected a no for an answer. He never expected that. So he was so disappointed. He was so disappointed. Say, why Daniel no even come, even for gate? At least I for see how I go put her in contact with the bag wey the cloth, according to him o, na cloth dey inside. My people, una dey get this matter? Are you guys getting it? Because what? If they can't get Queen May this way, they won't get am the other way round. But God, when I say God get Queen May back, God get Queen May back. Daniel Edochie come call him mama, dey shout, dey cry. Say, "Mommy, you no know wetin happen o. Grandpa come here with one cloth." He say, "Which cloth?" He say, "No, she no know anything." Say na from gate, extension of gate. When dem come give an extension, she come dey talk for phone. But she no even go close. Queen May come scatter. Immediately, na so our beautiful royal Queen May call Lynx Edochie, lay am the whole complaint. The whole complaint, tell am say, make him tell Pa Pete Edochie, make him keep off, with all due respect, make him keep off from any of him pikin dem without her permission. No matter say Daniel don clock 18 plus, e no give nobody the right to go look for any of him pikin dem without her own permission. My people, Queen May no dey happy o. Queen May no dey happy. Come to think of that bag, wetin go be say dey inside that bag? Why dem throw am inside that forest? Na him people dey ask the question. My people, me, I wan draw my curtain here, I wan rest my case. Please continue praying for our Queen May. Una don see the patriarch. Na him this time o, na him use the leg with Theodora. They wanted to make it look natural, but we thank God for everything. This Daniel, she get her mama wisdom. Her mama dey teach her well. Na so parents supposed to dey with their kids very close. Anyway, my people, make I draw my curtains here. I would like to hear down in the comment section your own point of view with this. Na Hot Kongosa gist be this. Thank you so much. I'll be back in a jiffy.